A big congratulations to Blessing CEO, Madam of Relationship Expert. We greet you. Ever since Blessing CEO take post picture of e fiancé wey e fiancé draw e name as tattoo put for e hand, Nigerians, dem no gree rest o. Dem don go dey diggy diggy. Una know na online in-laws. I no wan believe say this story wey I dey hear say na truth o. But anyway, if na truth, nothing concern me for inside. So, according to some information, they say the fiancé of Blessing CEO na IVD. You all know IVD na. Late Big Boy husband. Anyway, I wan make appeal to Nigerians. Abeg, make una dey calm down small small. This information, nobody don know if na true, because Blessing CEO, when he post that picture, he no show the man face. But some people say yes, say they really know say na IVD na be her fiancé. But if really say na IVD be her fiancé, na be say na woman do woman o. E no still end for there o. Wetin dey pain some people now be say e get one movie wey Blessing CEO new act come out. They say why Blessing CEO go use the late Bimbo story take act movie. Say that one no good at all. The whole thing just get as e be. Well, if na truth, we all go still know. If na lie, we go still know last last. So I go dey show una the picture for this video, and I go also dey bring out some comments wey Nigerians drop down for Blessing CEO. Abeg, make una dey calm down, because straight bullets don dey fly up and down. Una know say I no dey like to talk too much, so make I show una some of the things. So this one na some of the comments wey Nigerians drop down for her. I hope say this story no be truth o. Well, I go dey update una. See you guys in my next video and do have a nice day. Bye.